Kita lanjut kasih makan burung yang ada di aviari. Burung pemakan pisang yang ada di aviari, di sini ada burung cucak hijau jantan dan betina. Kemudian ada burung yuhina. Aviari yang aku punya ini terbagi menjadi dua bagian, teman-teman. Burung kenari tidak dicampur dengan burung kicau lainnya. Kemudian pisang ini akan aku berikan juga ke beberapa burung kenari. Karena burung kenari ternyata sangat lahap kalau dikasih tambahan makan pisang. Untuk yang di aviari kenari, di sini juga ada tambahan dua burung puyuh yang aku pelihara.